Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík 3 Jun 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé uggúa gorom biyaram soler Bormar mazé. Noya zer maicca zor diyé, fanir obafe maincé zoror fani háiye. Ziyán Mamra elakar Hossofara buli hoó. Yíanoré Foksefara en hoó. Ei Foksefarar mazé sózon fuain mori giyói en hoódde yían Mamrar mazé. E fanir maáijjar mazé fani nofaré en hoódde. Allar ekkán kuduroti eri. Fanir maáijja en hoilé zendilla mazé fara hínot fani fuaiyé dé bicí hom. Hé dahottí doijja. Foksefara hoódde yíanot, men bazáiya doijja, nafor doijjar dóil. Fani fuai giyói en hoódde. Nafor doijjar ettór en bazáiya doijja. Tóile zoror fani, noiya zoror fani báiyain hái nofaré. Añárar decór mazé zoror fani akser issá maincé há, zoror fani, noiya zoror fani hái nofaré. Kiyólla hái nofaré yían bekkún maincé nozané. Na bóle kiyá en hoilé, uore bosóttiya dúilla tatka horane ferecanor mazé dúile daile boiyare de asé, feñza uñza ziín táke, iín beggín dúil wagaira wagaira hoto dóilla cis, fata uta, felastik, kutkuçi, zeto dóilla asé, iín beggín uore uçí uri uri tá. Uri uri tá, zor dile zoror fúñti íba lame. Zor zudi diyé dé óile zoror fúñti íba lame, foóila zoror mazé lame. Ar kissú dusára zoror mazé lame, kissú tesára zoror mazé lame. Mani ze tesára zor hoilé dhoór eriya, foóila dhoórot kissú, dusára dhoórot kissú, tesára dhoórot kissú, endilla endilla manúic ókkol, zor ókkol híinor fúñti hóñsara híin de asé lame. Toh hóñsara híin lame de hétolla zoror fani híin hoón maná. Híinor fúñti, híin uore táite táite zobinó loón nofar, asmanó loón nofar, en hoi uore uri táite táite hoto dóilla, gorome marer, thándaye marer, hoto dóilla ói táke cis híin. Ar hoddúr uottí fani loi miyaiye mottor ar dóilla beyaram foida ói giyói cis híinor mazé. Te éilla noiya zoror fani hoón nan maná de. Ar góror salot forer fani íbaré. Góror salot zettót forer, góror salot forer de híbayó hoón maná. Noiya de étalla. Rastar dúil beggín góror salot. Toi ek dhor, dui dhor, tin dhor, fañs dhor, 10 dhor gilé goi, emmai fani goilé, abar tóra bohút intu loi loi ra hái fare. Natural añárar ere íba zoror fani hoón nan tobe hái fare. Lekin ehón híinor zoriya ki óiye? Foktu Kiniferang Dóukasi Sekeng hoódde híyanot mazé yó fañs zon fuain fani nái de étalla ariya Foktu hoódde híyan, híyanot mazé fattór tuaite muckil óibo. Foktu hoódde zaga yíanot fattór tuaite muckil. Fúñthedde fani tuailé lob faibo. Ekkán nun fani beidde eriya. Tóile fattór tuaite bec hom óile fani bec, fattór nái de eri motamuti. Tuai nofaibó, atikká hoóñzani, honíkkattú kisok gorí ailé táile. Héçe fani nái en hoódde. Toi en hoilé zaga híinot mazé iín hodún fani sani nofoón hoóde iín hodún hísab gorí sailé háibolla fani nofoón hoóde iín, kéyal gorí sailé uggúa azabor dhoil mikká. Allaye rahámot gorók beggúnoré, ze ziyánot asó, ziyót asó, zeddúrot asó, cúbida goríyoré táko. Zetó imanor komzur ói zaibói, etó hána loi dukkót fori zaiyum boi. Hádisor hotá. Zetó imanor komzur óibo, etó Allaye rizik tuli felaibó. Zetó iman zetó mozbut óibo, etó rizik fakka óibo, etó rizik beci óibo, kiyá maga beci óibo de étalla. Allaye beggúnoré toufik douk bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.